At least hachalo tongwi phano kaisa kok kwcharna muchungmani bwkhao. Because Tripura ni situation, hachalo tongwi phano khwnahorwi tei nuhurwi nai belai kheno khayogo. Tamo wngwi tongkha chini borok rok omo hai ta. Tabuk, jara kwrwngnai eba khe ulo jora nuknai o video no, please norok share khaidi kisa. Kok wngkha, jaise karni waise bharni, ani tinini kok bothoma hwnkhe. Kaisa story norok bai share khainai. Abo wngkha, ekdin salsa, ekdin salsa khoroksa borok bosoi karwi tongmani. Bosoi karmani tamo wngkha, kotorma a bosoio nangkha. Hwnkha khe jekhaino bo bosoi tisakha hwnkhe no, a kotorma nangkha. Thik a romwi nai tisanani jora hwnkha khe no tei khoroksa borok ekdom hatta katta kisa baigiri type ni borok ta phainai phatsa khe a no rom phaikha. Hwnkhe a je bosoi karnai, hai hinwi swngkha, tamni bagwi romkha hai ta. Hwnkhe a bosoi karnaino sakha, "O a ani se," hinwi nai. "O a ang nanai, chal bagi ha se," amai hai ta. Hwnkhe, okay, kun khaina kwrwi hinwi nai bo rwi rwkha. Phiya ba a kotor mani bagwi a kwthang ble, thik a ano romphuru hwnkhe no a o kisa baigiri type ni borok no yago warwi rwkha. Yago warwi rwkha ta. Hwnkhe no yago warwi rwkha hwnkhe thwi chachar rwngkha. Ekdom kwsa kotor mankha. Hwnkhe no doctor thangkha. Doctor o thangkha hwnkhe no doctor bono sakha, "Bhai, aapka haath kaatna padega." Tana nangnai. Hwnkha khe oswk tanya hwnkhe oswk pan ma tanai hai tongo, ya kone jora ma tanai. Hwnkhe tei kuno option kwrwi. Thik he. Hwnkha khe oswk jora yak tani rwkha. Koyekdin pore a yak je jaga tanmani abo twsa hamliya. Man tepsa bari phaio hai ta. Hwnkha khe no haini doctor naro thangkha. Doctor naro thangwi nai sai phiukha, hai hinwi nai. "Doctor saheb, ani o yak to twsa bari phaio, tepsa hamliya, tang khainai." Hwnkhe doctor bono suggest khaikha, "Are, nini obo to tepsa bari tongo hwnkhe oswk jora tani ma khichpinai," hinwi sakha. Mane kone jora ta. Option kwrwi. Hwnkha khe kone jora tani rok haino hai. Okay. And then, kuch din ki baad haino hai twra hamno, twra hamno hwnwi tongmani hamya. Haino hai se, mane bari thango hai tako. And finally doctor naro haino hai thangkha. And doctor sakha, "Ang kisu khaina kwrwi ni obo to tangwi hai wng tongkha, ang nijebo sai manliya. Ek kaj khaidi, obo bangra jora ma tansinai." Hwnkha khe doctor hai phano tongwi manliya, bono kaisa kok ma swngkha, "Actually nwng da mungsa swk khlaikha, kunu jaga rogo? Am bagwi omo hai wngwi tongkha," hai hinwi doctor saya tong phano ma sakha hai tako. And then suddenly a borok muitu manjakha, baigiri type ni ta kisa. Are ek somoyo ang oko o bosoi khoroksa karwi tongmani a, ano ang segwi tubujak hinwi. "Acha, ek kam khaidi, nwng dakti dakti thangwi nai bono swngwi gradi. Bo da nono mungsa swk jadu tuna rok ri rwkha hai ta." Bujikha? Hwnkha khe no a borok dakti dakti no o a bosoi je puila karnai, a karnai ni aro thangkha. Thangwi nai, swngwi kha, "Bhai, waisa phuru ang nini aroni a segwi twlangmani, nwng da mungsa swk ano jadu tuna rok khai rwkha, eba khe, sabrok da ri rwkha hai tako." Hwnkhe a borok sakha, "Hi, ang nono kuno sabrok riya, ang kuno jadu tuna rok khaya. Tom khe, nwng jephuru ani aroni a segwi twlango, ang God no kaisa kok saman tongo," hinwi sakha. Abo wngkha khe, "Nwng ano Ang to nono paiya, tang male nini thani power tongo. Phiyaba, uporwala, nwng ano nini power phunukha, oboni bagwi ang God no saka je, "God, nwng bo nini power phunukdi," hinwi. Bujikha na bole? Aboni bagwi no chwng jekunu samung kaham, hamya khainani swkang, at least 100 times uansukna nango. Because jaise karni waise bharni hoga bhai. Abo hai kheno 1893 o USA o khoroksa Henry hinwi khoroksa borok tongmani. Norok oboni history norok pori naidi. Henry hinwi khoroksa borok bo bini dol bai cheating khaikha ek somoyo. 1893 o Henry hinwi khoroksa borok USA ni. Kafi nami dami borok no norok search khainai jolo. Tamo kha bo bini dol no khoroksa no cheating khaimani. Bini girlfriend ta khoroksa bwrwi dol no. Hwnkhe cheating khlaimani bagwi o bini dol ni dara no sai khwnarkha. Bo ano hai hai cheating khaikha hinwi. And then o bwrwi ni bini dara jolijagwi aswkno river bal tangwi nai khulogwi nai mane no attack khainai hai tako thangkha. Thangwi nai nwng tangwi hai hai khaikha, ani kwkhwi no cheating khaikha, hai nai direct shoot khairwkha. Nogo thangwi ta. Nogo thangwi shoot, thik shoot khai phuru a Henry ni ukulogo kaisa buphang kotorma tongmani. Henry no jephano guli kogwi rwkha, a guli Henry no nangliya. But a guli yang side twi thangwi bini ukulukni je buphang tongmani, a jaga thangwi nai nangwi kha. Phiyaba Henry kwlai thangkha, hao kwlai thangkha ta. Hingkha khe Henry kwlai thangmani yagulo o je koknai bwrwini bwndara, bo uansukha bini guli bai se nangwi kwlai khna hinwi nai. Hingkhe a khe kwlai thangmani no nugwi bo suddenly bini sakno control khai manliya wngwi nai, a borok bo sak sakno guli kogwi thwi thangkha. Hingkhe guli kogwi thwi thangmani yagulo bini dara thwimani khobor khnaui nai je bini bahanokjwk, bo bo sak sakno guli kogwi thwi thangkha. Phiyaba ekdom fact, very important turning point bo jaga wngkha hingkha khe after 20 years, yani ki 1913 o Henry bini nokni bagwi kaisa furniture swnamnani hinwi uansukmani. Bo tamo khlaikha, furniture swnamnani bagwi bini a nok bwskangni je buphang kotormano betal torwi thangkha, abono raphainai bo furniture swnamsiwan hinwi uansugwi a buphangno raphainani bagwi try khaikha. But betal buphang kotormani bagwi raphainani kuno chance kwrwini bagwi tamo hinwi uansuk laikha borok lastly a buphango, buphangni yaphango ta, yaphango dynamic rwinai, bomb blast khainai, a buphangno khiklai olo abono use khaisinai hai tako. Same process bai borok dynamic bai a buphangno jephru buphangno blast khaikha, o buphang bisingo 20 years ago je guli hapjak tongmani, a guli blast wngmani pore uriui phainai Henry ni thik o jagao nang phaikha. So, 20 years ni pore se Henry o je 20 years ago je guli, a guli bai bini phol mano. So, uansuk di je tini nwng je samung khlaimani, abo pogwi ta thangdi je boni phol manglak hinwi ta. So, definitely nwng jeba hai samung khlaio, aboni phol surely mannai. O jorao chini dophao bo omo haino wngwi tongo, kwbangma borok baksa bujijak, bujijiya, buji twtwi bo bujiya wngwi tongo, ba bujiya bo tongo, but almost kwbangma borokno almost line o phaikha. Phiya kwbangma borok rok tabuk phano without thinking no jatre pot samung khlai tongo. For example, chini koyek din swkang no bubagra no koyek jon borok rok putla sokmani rok. It's very uansukjaknai kok rok tako. Tei kaisa story ang norok bai share khaina muchungkha, it's onekno bwkha muchungkha ta, kwbangma salni yagulo. Kaisa nogo sinjo masa kotorma tongmani, sinjo. A sinjo belai kheno poresan khlaio. Poresan bolte no sinjoni kam to tamo ba, nogo tongmani manwi khwnwino chanani, boni aboni kam hai diba. Hinkhe bo kunasao ha bugui nai sinjo nok tangwi tongkha hai tako. Hinkhe jekheno hor wngkha hinkhe light rok bondo wngma khe hinkhe tamo khlai bas ongkhorwi nai nokni je manwi khwnwi manmani no chao hai tako. Hinkhe a nokni bubugrajwk belai kheno poresan sinjono twi nai. Hinkhe ekdin salsa tamo wngkha, a nok malik tei malikjwk bego kaisa manwi twi haimani nukha. Sinjo nogo tongtwi naisigwi tongkha hai tako. Nukha hinkhe bokho tamo uansukha, "Are, kuch to leke aaya bhai, aaj to maja lagenge." Mane mungsa swk chajaknai kaham twi haikhe na. Hinkhe tini le thaske tangnai hai ta. Jekheno bag khulogwi rikha, sinjo romjaknai je kwrwi da, pinjra. A pinjra twi haikha. Tension wng thangkha sinjo. "Are yaar, ye kya leke aaya?" Hwnkha khe no bo belai kheno tension wng thangkha. Ekbar manjak hwnkhe to ses finish, sinjo finish. Same a nogo kabutor bo kaisa tongo, hwnkhe togla masa tongo, tei kaisa hwnkhe bakra masa tongo, mane punta. Hwnkha khe sinjo tamo khlaikha, puila kabutor naro thangwi swngkha, are, ei, salaikha, saikha hai ta ko. "Are dost, nok malikjwk to ano romnani bagwi kaisa pinjra twi haikha. Tamo khaiganai sagradi kisa. Idea rok tongkha sadi hai ta," hinwi swngwikha. But kabutor tamni jawab rwkha, "Are yaar, wo to aapka problem hai. Nini problem se abo, ani bepar ya abo. Nwng jesmang khaidi, ang to bindas, kono problem kwrwi ani. Ang nwng hai bo buini amtwi hai khe manwi rok chaya. So ani bagwi kono problem kwrwi," hinwi reply rwkha sinjono tako. Sinjo belai kheno niras wng thangkha, bwkha bai thangkha hai ta. And then bo tei kaisa bini dol togla nar thangkha. Togla naro thangwi same a story saikha, nok malikjwk pinjra twi haikhe romnani tam khlai khe chano, haini idea swngwikha. But togla bo same no answer rwkha. So finally pun tongmani bini dol, abono hwnkha khe bo okra ba kisa respect rwi sao. "Are dara, mohai mohai problem, kisa tam khainai sagadi." Pun mwnwinai saka, "Are, abo tang tang khai manai bai, abo nini bepar, nwng tang khainai nwng no naisidi," hinwi sai rwkha. Thik adini horono tamkha, a je sinjono romna hinwi tongmani a pinjrao biyangni jini achomsa phai sibuk habwi rwphaikha. Sibuk habwi rwphaikha tamkha, kutu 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 pungkha. Kutu kutu pungkha hwnkhe no malikjwk horo bachainai phaikha. Hwnkhe no andra gundra no yak romna hinwi pinjrao yak soroi rwkha hwnkhe sibuk sugwi da rwkha. Sibuk sugwi rwkha hwnkhe no sibukni bis bai ekdom nok halla wng thangkha. Kaka kok wng thanglaikha. Turan dodi hakim naro twlangkha di, matlab no sibukni je oko bithi rwnai ta, bithi rwnai no thanglai dadi himdi to hinwi twlang thangkha. Khe twlangkha. Nok malikjwkno ta twlangwi nai bithi rok bokha. Hwnkhe finally control o phaikha, hwnkhe tam sakha hakim, "Kas khaidi nini bo pharukni songwi bwtwi ni hwnkhe ekdom takatak wng thanai, kaham wng thanai," hinwi sakha hai ta. Hwnkhe no nogo haikha, hwnkhe je rijak tongmani pharuk, no puila pharuk finish. Ratharwi nai, mui songwi nai, bwtwi nangkha. Hwnkha hwnkhe no kisa hamwi phaikha. Hamwi phaima pore bini je jaiti gusti rok, bini je oko nok gana gini nari rok phaikha. Khwnakha hwnkhe no, tamkha, tamkha, sibuk sukjaknai khwnamani, tam bahai abo, bahai wngkha hinwi nainani phaikha ta. Sakha, tam motamuti hamkha. Hwnkha hwnkhe, "Ekas khaidi norok to lengkha na, mai phaisa swk chai thangsi ta," hinwi hwnkha ba, "Tamo khainai, a togla no rathar sidi da," hinwi hwnkha. Togla no ratharwi, togla no ratharwi mui songwi chai khijak. And then, koyek din ni pore hwnkhe no, ekdom kaham wngwi bachakha. Kaham wngwi bachakha hwnkhe no belai happy wngkha, chibuk sukjagwi kaham kwrwngwi bachakha hwnkhe nokphangjwk belai kheno happy wngwi nai bini je jaiti gusti takhuk bukhuk sab ringbaikha. Sab ringbaikha hwnkhe tamo khlaikha, party khlailaikha. Party bai khe khlaikha, o je pun masa tongmani, amno rathari party khailaikha. Hwnkha kheno o story bai tamo ang norokno message rwnani muchungmani hwnkha khe naidi chini society o chwng jotono kaisa society o tongo, kaisa community o tongo, kaisa state o tongo. Khas khlai chwng kaisa society o tongo, kaisa community no base khlainai Tiprasa. Khoroksa tumungno problem tubui nini thani phaikha hwnkhe chwng definitely a problem no ani bo problem hwnwi uansukthai tongo o jorao khas khlainai, because chwng tumungno o kobutor hai eba khe togla hai eba khe pun hai abo nini problem nwngno solve khaidi hinwi chwng jodi ignore khaikha hwnkhe je sinjo swkang thwinani tongmani, sinjoni slai swkang kobutor, togla tai pun ma thwikha. Ultimately, o story ni bisingtwi ang obono norokni phaising kaisa message rwnani muchungmani, because chini society o nini je problem, abo ani bo problem. Nwng je problem o face khai tongmani, a problem no ani hwnwi problem hwnwi uansugwi nai chwng jodi abono ek sath struggle khaikha hwnkhe, chwng definitely success wngnai. A kok belai kheno important. Aboni bagwino phaidi kaham khe teisa uansuk laina. Society o kwbangma problem tongkho, a problem no bahai khe solution khai mane, abono phaising uansuk lainai, twrwk twrwk aguk laina. And khas khlainai society o kwbangma problem no jephru chwng kaham khe uansuk lai nini ani hinyawi ek sath samung tanglai khe no dakti no solution tubui mano hinwi ang kha khlaio. As well as tanglaibo tonglaio o jorao. Phiya ba oroni bisingo no chini khoroksa khoroknwi borok rok nini problem no ani problem hinwi uansukya. Aboni bagwino teibo problem create wngwi tongo. So, let's phaidi finish khailai am hai problem rokno. Uansuk laimani, nini problem no ani problem hinwi uansuk lainai. Hwnkhe aswkno wngsithung, ang kha khlaio o chikon tei kok samani bisingtwi chini society o kisi sale effect wngya hinwi tabuk khwnai tongnai tei ulo khwnanai rok mankha hwnkhe o kokno chini bisingo spread khaidi, share khaidi, kwbangma borokno khwnakha hwnkhe kisi sale change wngya hinwi kha khlaio. Jotono hambai, khulumkha.